Hola, ¿cómo estás? El día de hoy vamos a leer B, perro B. ¿Empezamos? Vayan, perros, vayan. Vayan en patines o en bicicleta. Miren cómo corren, brincan y trepan. Vayan en patineta, vayan en esquís, pero abríguense o se les congela la nariz. Vayan en globo, en bote, en carro. Vayan, perros, vayan. Rápido o los agarro. Paren, perros, paren. El semáforo está en rojo. Vayan, perros, vayan. Ya está en verde. Corran o los cojo. Ya casi están allá. Paren en el árbol. Trepen por la escalera. Hasta la fiesta de la perrera. Fin de la historia. Gracias por llegar hasta aquí. Hasta el siguiente libro. Adiós.